Nyob zoo na, tsoom kwv tij, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Qhov no ces yuav mus saib niam thiab tus ntxhais tus vauv lawv mus hu plig na. Rau qhov tias tus ntxhais nws tau dab tsi hem, poob plig rau puag pem lub kwj ha no lawm. Ces lawv kuj qab peb mus saib lawv hu plig saib hu li cas na. Yog muab zog ho yam kuas ho yuav mus kab yeeb kuas ces yuav mus kub, nws quas yeeb nrog niag dab niag ntxoov yuav coj tau nws tus duab tus hau ho cov dab txog qab zib qab cab mus os. Ces yog cuav dam mus ua cuav dam cuav dub tuaj ho pais tau nws tus ho duab tus hau mus rau qab zib qais qhob mus rau qab zib qab cab mus rau yeeb kiab yeeb khw ntawd los ho pob cuav yam kuas yuav mus kab yeeb kuas mus kub. Ces mus ces sab mus kab kom txiv hab mus nws mus qau li yees mus rau khwb luam ho khwb av lawm mus rau yeeb kiab los yeeb khw lawm los yuav mus ho mus kab txawb hlo los rau. Yog nws mus ua ho me lwm kab lwm npaum lawm los mus hu kom sawv li tseeb ntev niaj hmo ntev xyoo ntawd los txhob tu siab txhob tu saum mog me nkauj plig ces yog txiag no ces yog qhuav mus neeb qhuav yaig los zov zog kawm qhuav twm teev twm kab yuav lug tom ho tuaj coj ho lug hab tuaj kab ces nyuag nws yog muaj dab muaj ntxoov yuav mus qais qhob tau nws me nkauj plig ho tes mus ntsaws nrov tej kaum zib kaum hab mus qab zib qab cab lawm los mus dua qhov hlib mus dua qhov txhoj lawm los muaj qaib muaj qib mus kab mus koob ces sawv hlo los rau. Ces sawv hlo los tuav nkaus mus lub qe los no tus yeeb tsis tseeb qaij tsis tseeb qaug ho me thwv xeem me thwv av mus ho meem tom ho mus tso plhuav los ho me nkauj plig ho tais hlo los tuav nkaus mus lub qe no mus sawv hlo los nrog ho roob sib txig hmo sawv hlo los nrog hauv hav mus sib luag ces mus ntev lawm niam ho teb xyoo yog niam hab txog dej ho txog av yog txog qab zib txog qab cab yog ces cuaj niam hab niam hnub tuaj ntoj ho niam hnub tuaj tu ces yog no peb twb tsis txhob tu siab os txhob tu saum yog nws tuaj mus muab zaub tsag muab zaub txhua yog niag no looj vaj thwv tim looj vaj tim txwv looj xeeb thwv tim looj xeeb tim txwv txheeb dej txheeb av txheeb teb txheeb chaw os tav tau puas tsav puas yam dab os coj los ua cua daj ua cua dub niag dab niag ntxoog thiaj li ua cua daj cua dub hais tau nws me nkauj plig mus ntsaws ntsos rau tej qab zib qab cav lawm los ab txiv laus peb twb muaj me nyiaj txiag xyab ntawv tuaj txhiv os, muaj qaib muaj qe tuaj koom los ab txiv sawv los sawv tsees los sawv tsees los txhob chim os yuav los mus nrog txij nrog nkawm os, yuav los mus zov txoj zov chaw ab txiv sawv tsees os yuav los mus nrog hauv roob sib txig os, los nrog hauv hav sib luag os. Yuav los mus zov txaj zov chaw, yuav los mus nrog kwv nrog tij os, yuav los mus nrog viv nrog ncaus. Ab txij sawv tsees los mus, yuav los mus ua luag txwj luag laus los mus, yuav los mus no rov los rau yaj ceeb yaj sam ces yuav los mus nyob lim laj lim chiab. Yuav los mus noj qab puag cev haus dej puag chhaub lauj, ab txij sawv tsees los mus. Sawv tsees tau ntev niaj ntev xyoo lawm los txhob tu siab. Yog me yaj ceeb tsis paub tab yaj ceeb tsis paub cai os, me yaj ceeb thiaj li tseg ntev niaj ntev xyoo lawm lauj. Os, tsis no thiaj noj qab tsis puag cev haus dej tsis puag chhaub, ab txij sawv tsees. Sawv tsees los tsis no muaj qaib muaj qe tuaj tos. Ces ab txij sawv los, sawv tsees los yuav los mus nrog txij nrog nkawm, yuav los mus tu tub tu kiv. Sawv tsees, ab txij sawv hlo los, sawv hlo los. Sawv hlo los, sawv los, tsis tseev qaij tsis tseev qaug, ab txij sawv hlo los. Sawv kiag sawv kiag qaug lias los mus. Sawv tsees qaug lias los mus rau nram ncauj ke. Ab txij sawv tsees, sawv tsees, sawv tsees. Txhob tu siab mog, txhob tu saum, tsis no ces neeb txwg neeb laug tuaj kav tuaj koom lauj. Ab txij sawv tsees, sawv tsees. Qaug lias los. Ib ziag daj ob ziag deev os. Sawv tsees los. Qaug ntev niaj ntev xyoo, yog muaj dab muaj ntxoog los hauv yog tsog dej tsog av os, no dab qab zeb dab qab cav os, no dab pob zeb dab pob ntoo hauv yog muaj nws me ntsuj duab ntsuj hlauv qaim qhov mus, hauv mus xyaw dej xyaw av lawm los ab txij sawv tsees los. Coj mus ntsaws nro rau tej niag qhov zeb qhov cav lawm los los, coj mus ntsaws nro rau tej me ntsis xyoob ntsis ntoo lawm los los. Yog coj mus ntsaws nro rau hauv toj hauv peg lawm los ab txij los, los, qaug lias los lauj. Los ib ziag daj ob ziag deev os, mas peb ziag mas muaj tim tseev os. Sawv tsees los. Yuav los mus nrog kwv nrog tij, yuav los nrog txij nrog nkawm, yuav los mus nrog niam nrog txiv, yuav los mus lig qav lig num. Ab txij los, ab txij los kiag. Txhob tu siab txhob tu saum, ab txij sawv tsees los. Ib ziag daj ob ziag deev os, peb ziag mas yog muaj tim tseev kiag, mas ab txij sawv tsees los ziag no. Peb yuav muaj neeb txwg neeb laug tuaj, muaj niam nkauj huab txib nrog cua, ho yog niam nkauj hnub nraug hli, yog niam no xwm feej xwm txoov zeej xwm fav xwm txoov kav pab mas os, kav tau me niam nkauj plig sawv tsees los. Kav kiag me niam nkauj plig sawv tsees los kav nkaus lub qe no, los tuav nkaus lub qe no ces yuav los mus kib vaj kib loog rau saum yaj ceeb yaj sam os, los yuav los mus zov hauv txaj hauv ncoo os. Ab txij sawv tsees sawv tsees. Coj nws qaug rau ntev niaj qaug rau ntev xyoo lawm los, nws thiaj li cuaj niag noj qab tsis paug cev haus dej tsis paug chhaub lauj. Sawv tsees, ab txij sawv los luag ntxhiab sawv luag ntxhi os, muaj qaib muaj qe tuaj kav os, muaj me nyiaj txiag xyab ntawv tuaj koom os. Sawv hlo los, qaug lias los qaug, ab txij qaug lias los mus. Qaug lias los los mus rau nram txoj ncauj ke os, yuav los mus. Ab txij los mus kiag txhob chim os. Qaug lias los mus. Qaug lias los mus. No na, nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Peb saib niam hu plig li no na, saib nej lwm lub teb chaws nej puas hu li no na. Qhov no nej yeej pom tseeb tseeb thiab na, nej kuj nrog kuv saib thiab. Peb saib no niam yeej hu lub qe sawv los peb zaug li na, tsis yog tias yus txhob txwm tsa na. Tias nej cov hu ib yam no twb hu tau li no los nej zam lub txim, cov tsis tau hu los nej ho xyaum hu saib puas zoo li no na. Peb Hmoob tseem nyob txoj kev cai, coj kev cai qub coj dab coj qhua ces peb yoom li no. Rau ntawm nej cov mus ua Hmoob txhiab Hmoob ntxeeg ces nej ho ua nej txoj lawm thiab na. Qhov no tus ntxhais nws twb poob plig tau ntev heev lawm na, tau ntshe kaum ntau xyoo na. muaj dab tsi hem nws na thiaj poob plig, hnub no thiaj tuaj hu plig na. Sab tsis ntxov yim niam ces sawv tsis ntseg ces yam txhawb yam yeeb txhawb yeeb saib. Peb sawv daws saib txog txij no xwb na, ces vim kuv thaij ntev ntev ces nws kuj ntev ntev lub sij hawm thiab, ces peb saib no xwb, ib ntsis tej kuv thaij dua qhov tshiab peb mam saib na.